Просто Билл Джексон Ротшильд. Ну чао, чао. Аиш, чао. Я шучу, я сожир, я тут заебал сам правильно. Полюби го онда, не е лук. Мадонна и ова крида на дуде. Бритни Спирс. Бритни Спирс. Добре, нечемо фонова. Боже ме, Сашо. Ја пијам. Космос. Космос диск. Космос диск. Космос. Космос диск. Космос. Да није космос диска, не би овај човек био поред мене сад. Мене, овај, мене тета Божен излечила. Ba. On je bio debel 300 kila. Ja, odkad koristim turbo šlank, ja sam narasla 6 cm i... 20 mm. Okilažila 3 kg. Hvala te, ta Božem. Ljubavlju, Božem. Ljubavlju... Aj sad malo, ja sam bio pijan i debel 80 kila. Kome snimam? To će se budeš! Alo bre! Sve bude klamu bre! Elem, Božen... Da Božen... Božen... Da meni nije bilo moje Božen! Bože! Bože Cosmetics! Bože! Bože Anesthetics! Bože... Bože Turbo! Turbo Svenk! Turbo Svenk! Svenk! Znaš što je Svenk? Znam! Da, da... A šta je Turbo Svenk? Bože Cosmetic! Svenk! To je ovaj Blitz. To ti je Blitz. Blitz. Šta je Blitz? A, Blitz je karakterna osobina. E, nisam lipio, lipio slepo. Nisam vas nimio lepo, lipio slepo. Ovoj, upala mi dlaka iz jajeta u usta. Šta ćeš, ne! Ne! Ma, kurac! Šta, bežiš? Ja sam lipio slepo. Ovdje su Božen. Gledaj, svoje dekice, moj logica. Vidi ga. Zderali. Znači, došli ste samo da se odovi. Ajde, boljevici. Ajde, zed. Ajde, izađi. Izađi, vane, ajde. Zanzibar! Zanzibar! Dečko. Stai. Zanzibar. Zanzibar. Zensen. Zensen. Je suis pour Pirou. Mais Bazouki.